Hongos de Yuggoth, por H. P. Lovecraft. El lugar era oscuro y polvoriento. Un rincón perdido en un laberinto de viejas callejuelas junto a los muelles, que olían a cosas extrañas traídas de ultramar, entre curiosos jirones de niebla que el viento del oeste dispersaba. Unos cristales romboidales, velados por el humo y la escarcha, dejaban apenas ver los montones de libros como árboles retorcidos pudriéndose del suelo al techo, ventisqueros de un saber antiguo que se desmoronaba a precio de saldo. Entré, hechizado, y de un montón cubierto de telarañas tomé el volumen más a mano y lo ojé al azar, temblando al leer raras palabras que parecían guardar algún secreto, monstruoso para quien lo descubriera. Después, buscando algún viejo vendedor taimado, solo encontré el eco de una risa. Llevaba el libro apretado bajo el abrigo, escondiéndolo como podía en semejante lugar, mientras apretaba el paso por las viejas calles del puerto, volviendo con recelo la cabeza cada instante. Ventanas sombrías y furtivas de tambaleantes casas de ladrillo espiaban extrañamente mi paso apresurado, y al pensar en lo que cobijaban, ansié violentamente una visión redentora de puro cielo azul. Nadie me había visto tomarlo, y sin embargo, una risa hueca seguía resonando en mi aturdida cabeza, dejándome adivinar qué mundos nocturnos de maldad acechaban en aquel volumen que había codiciado. El camino se me hacía extraño, los muros demenciales, y a mi espalda, en la distancia, se oían pasos invisibles. No sé qué vericuentos en la desolación de aquellas extrañas callejuelas portuarias me llevaron a casa, pero en mi porche temblé, lívido con la prisa por entrar y echar al cerrojo a la pesada puerta. Tenía el libro que indicaba la vía secreta para atravesar el vacío y las pantallas suspendidas en el espacio que mantienen a raya a los mundos sin dimensiones y confinan a los eones perdidos en su propio dominio. Al fin era mía la llave de aquellas vagas visiones de agujas contra el sol poniente y bosques crepusculares que se ciernen borrosas sobre los abismos, más allá de las precisiones de esta tierra, acechando como memorias de infinitud. La llave era mía, pero mientras estaba sentado musitando, vibró la ventana del desván bajo una leve presión. Había vuelto el día en que de niño vi una sola vez aquella hondonada cubierta de viejos robles grises, por la bruma que sube del suelo y envuelve y ahoga las formas abortadas que la locura ha profanado. Volví a verlo. La hierba tupida y salvaje ciñendo un altar cuyos signos tallados invocan a aquel que no tiene nombre, hacia quien asciende mil humaderas, eones emanados desde altas torres impuras. Vi el cuerpo tendido sobre aquella piedra húmeda y supe que aquellas cosas celebrantes no eran hombres. Supe que aquel extraño mundo gris no era el mío, sino el de Yuggoth, más allá de los abismos estelares. Y entonces el cuerpo me lanzó un grito de agonía, y supe demasiado tarde que era yo. El demonio dijo que me llevaría a casa, a la tierra lívida y sombría que recordaba vagamente, como un lugar elevado con escaleras y terrazas, rodeadas de balustradas de mármol que peinaban los vientos del cielo, mientras muchas millas más abajo, a la orilla de un mar, se extiende un laberinto de torres y cúpulas superpuestas. Una vez más, me dijo, volvería a quedar embelesado ante aquellas viejas colinas y oiría el lejano rumor de la espuma. Todo esto prometió, y por las puertas del ocaso me arrastró a través de lagos de llamas lamientes y tronos de oro rojo de dioses sin nombre, que gritan de miedo ante un destino ominoso. Después, un negro abismo con ruido de olas en la noche. Aquí estaba tu casa, se burló, cuando aún veías. Encontramos la lámpara dentro de aquellos acantilados huecos, cuyos signos cincelados ningún sacerdote de Tebas podría descifrar, y los espantosos jeroglíficos de aquellas cavernas eran una advertencia para toda criatura viva de origen terrenal. Nada más había allí, solo aquella lámpara de latón, con restos de un aceite extraño en su interior, adornada con volutas de oscuro diseño,
y símbolos que sugerían vagamente pecados desconocidos. Los temores de 40 siglos no significaron nada para nosotros cuando nos llevamos nuestro escaso botín, y cuando luego lo examinamos en nuestra tienda oscura, encendimos una cerilla para probar el aceite antiguo. Ardió, Dios santo. Pero las formas gigantescas que entrevimos en aquella furiosa llamarada abrazaron para siempre nuestras vidas con temor reverencial. La gran colina se alzaba junto al viejo pueblo, una mole contra el final de la calle mayor, verde, alta y boscosa. Dominaba sombríamente el campanario del recodo de la carretera. 200 años antes corrían rumores sobre lo que ocurría en aquella ladera habitada por el hombre. Historias de cuervos o pájaros extrañamente mutilados, o de niños perdidos cuyos padres habían abandonado toda esperanza. Un día, el cartero no encontró el pueblo donde solía, y nadie volvió a ver sus habitantes ni sus casas. La gente venía de Aylesbury y se quedaba mirando, pero todos decían al cartero que a buen seguro estaba loco por contar que había alcanzado a ver los ojos glotones de la gran colina y sus fauces abiertas de par en par. A 10 millas de Arkham, había encontrado el sendero que bordea el acantilado sobre Boynton Beach y esperaba alcanzar a la hora del crepúsculo la cresta que domina Innsmouth en el valle. Hacia alta mar se alejaba una vela blanca como los duros años de vientos antiguos podían blanquear, pero que me pareció un presagio adverso e indecible. Por eso no agité la mano ni le grité a Dios. Velero zarpando de Innsmouth. Ecos de famas antiguas de épocas muertas hace tiempo, pero ahora se acerca una noche demasiado rápida y he llegado a la cumbre desde la que tantas veces oté la ciudad lejana. Agujas y tejados siguen allí, pero mira, las tinieblas se abaten sobre las lóbregas callejuelas, más oscuras que la tumba. Era la ciudad que había conocido antaño, la antigua ciudad leprosa donde multitudes mestizas cantan en honor de extraños dioses y golpean gongos impíos en criptas bajo infectas callejuelas cercanas a la orilla. Las casas carcomidas con ojos de pescado me miraban de reojo inclinándose a mi paso, ebrias y medio animadas, mientras sorteaba inmundicias hasta franquear la puerta del patio negro donde debía estar el hombre. Las oscuras paredes se cerraron sobre mí, y empecé a blasfemar a gritos por haber entrado en aquel antro, cuando 20 ventanas de repente estallaron en una luz salvaje y se llenaron de hombres que bailaban. Locas piruetas mudas de la muerte les arrastraban, pues ningún cadáver tenía manos ni cabeza. Me llevaron a los barrios bajos, donde un mal viscoso pandeaba las descarnadas paredes de ladrillo, y una hedionda multitud de caras torcidas mandaba mensajes por guiños a extraños dioses y diablos. 1 millón de fuegos ardían en las calles, y unos seres furtivos enviaban desde las azoteas pájaros manchados de barro hacia el cielo abierto, mientras tambores ocultos batían con un ritmo compasado. Sabía que aquellos fuegos anunciaban cosas monstruosas, y que aquellas aves del espacio habían estado en el exterior. Adivinaba hacia qué criptas de oscuros planetas habían volado, y lo que traían de Thog bajo las alas. Los otros reían, hasta que se quedaron repentinamente mudos al vislumbrar lo que llevaba uno de los pájaros en su pico maldito. El granjero Seth Atwood tenía más de 80 años cuando intentó abondar aquel profundo pozo junto a su puerta con la sola ayuda de Ebb para cavar y perforar. Al principio nos reímos y esperamos que pronto recobrara el juicio, pero en vez de ello, también el joven Ebb se volvió loco, hasta tal punto que se lo llevaron al manicomio del condado. Entonces Seth cegó con ladrillos la boca del pozo y luego se cortó una arteria de su nudoso brazo izquierdo. Después del entierro, algo nos hizo encaminarnos hacia aquel pozo y arrancar los ladrillos, pero solo vimos una hilera de asideros de hierro que se perdía en un negro agujero de hondura incalculable. Así que volvimos a poner los ladrillos en su sitio, pues el agujero nos había parecido demasiado profundo para que ninguna plomada pudiera sondearlo.
Me dijeron que no fuera por el sendero de Briggs Hill, que había sido antaño la carretera de Soar, pues Goody Watkins, ahorcado en 1704, había dejado allí algún vástago monstruoso. Pero cuando desobedecí, y tuve ante mí la quinta cubierta de hiedra junto a la gran ladera rocosa, no pensé en olmos, ni en sogas de cáñamo, sino que me pregunté por qué la casa parecía aún tan nueva. Me había detenido a contemplar el crepúsculo, y oía débiles aullidos que parecían venir del piso superior, cuando la hiedra que cubría los cristales dejó pasar un rayo de sol poniente que tomó por sorpresa al aullador. Llegué a verlo, y huí frenéticamente de aquel lugar, y de aquella criatura con 4 patas y rostro humano. La puesta de sol invernal, refulgiendo tras las agujas y las chimeneas medio desprendidas de esta esfera sombría, abre grandes puertas a algún año olvidado, de antiguos esplendores y deseos divinos. Futuras maravillas arden en aquellos fuegos cargados de aventura y sin sombra de temor. Una hilera de esfinges indica el camino, entre trémulos muros y torreones hacia liras lejanas. Es la tierra donde florece el sentido de la belleza, donde todo recuerdo inexplicado tiene su fuente, donde el gran río del tiempo indica su curso descendiendo por el vasto vacío en sueños de horas iluminadas por las estrellas. Los sueños nos acercan, pero un saber antiguo repite que el pie humano no ha hollado jamás estas calles. Es la hora de la penumbra crepuscular. Casi siempre en otoño, cuando el viento estelar se precipita por las calles altas de la colina que, aunque desiertas, muestran ya luces tempranas en cómodas habitaciones. Las hojas secas danzan con gritos extraños y fantásticos, y el humo de las chimeneas se arremolina con gracia etérea, siguiendo las geometrías del espacio exterior, mientras Fomalhaut se asoma por las brumas del sur. Esta es la hora en que los poetas lunáticos saben qué hongos brotan en Yugoth, y qué perfumes y matices de flores, desconocidos en nuestros pobres jardines terrestres, llenan los continentes de Nizón. Pero por cada sueño que nos traen estos vientos, nos arrebatan una docena de los nuestros. En lo hondo de mi sueño, el gran pájaro susurraba de forma extraña, hablándome del cono negro de los desiertos polares, que se alza lúgubre y solitario sobre el casquete glaciar, azotado y desfigurado por los eones de frenéticas tormentas. Allí no palpita ninguna forma de vida terrestre, solo pálidas auroras y soles mortecinos brillan sobre ese peñón horadado, cuyo origen primitivo intentan adivinar a oscuras los ancianos. Si los hombres lo vieran, se preguntarían simplemente qué raro capricho de la naturaleza contemplan, pero el pájaro me ha hablado de partes más vastas que meditan ocultas bajo la espesa mortaja de hielo. Dios ayude al soñador, cuyas locas visiones le muestren esos ojos muertos, engastados en abismos de cristal. La casa era vieja, con alas caprichosamente enmarañadas cuya disposición nadie conocía a ciencia cierta, y en una pequeña estancia hacia la parte trasera había una extraña ventana cegada con piedra antigua. Allí, en una infancia atormentada por los sueños, solía ir siempre, solo, cuando reinaba la noche vaga y negra, apartando telarañas con una curiosa falta de miedo y sintiéndome cada vez más maravillado. Más tarde, llevé allí a los albañiles para descubrir qué vista habían rehuido mis lejanos antepasados, pero cuando perforaron la piedra, entró impetuosa una ráfaga de aire del vacío ignoto que se abría al otro lado. Entonces huyeron, pero yo me asomé y encontré desplegados todos los mundos salvajes que me habían revelado mis sueños. Había grandes estepas y mesetas rocosas que se extendían casi ilimitadas en la noche estrellada, con fuegos de campamento que iluminaban débilmente manadas velludas de animales con esquilas tintineantes. Al sur, en la distancia, la llanura se ensanchaba y descendía hacia una oscura muralla tendida en zigzag, como un enorme pitón de la edad primigenia, que el tiempo infinito hubiera helado y petrificado.
Tiritaba extrañamente en el aire frío y enrarecido, y me preguntaba dónde estaba y cómo había llegado allí, cuando una figura envuelta en una caja junto a una hoguera se levantó y se acercó, llamándome por mi nombre. Y al mirar aquella cara muerta bajo la capucha perdí la esperanza, pues había comprendido. Al otro lado de la muralla, cuya antigua mampostería llegaba casi al cielo con torres cubiertas de musgo, debía haber jardines colgantes, llenos de flores y aleteos de pájaros, mariposas y abejas. Debía haber paseos y puentes sobre cálidos estanques sembrados de lotos donde se reflejaban cornisas de templos y cerezos de ramas y hojas delicadas contra un cielo rosado donde se cernían las garzas. Todo debía estar allí, pues ¿no habían mis viejos sueños franqueado la puerta de aquel dédalo de linternas de piedra donde arroyos somnolientos trazan sus cursos sinuosos, guiados por verdes sarmientos de parras colgantes? Corrí hacia allí, pero al llegar a la muralla, sombría e inmensa, descubrí que ya no había ninguna puerta. Año tras año oí aquel tañido débil y lejano de graves campanas traído por el viento negro de medianoche, extraños repiques que no venían de ningún campanario que pudiera descubrir, sino como de más allá de un gran vacío. Busqué una pista en mis sueños y recuerdos, y pensé en todos los carrillones que albergaban mis visiones, los del apacible Innsmouth, donde las blancas gaviotas planeaban en torno a una aguja que conocí antaño. Siempre perplejo, seguí oyendo caer aquellas notas lejanas, hasta que una noche de marzo, en que la lluvia fría y desapacible me hizo franquear de nuevo las puertas del recuerdo hacia las viejas torres donde tañían badajos enloquecidos. Tañían, pero desde las corrientes sin sol que fluyen por valles profundos hasta verter el lecho muerto del mar. No sabría decir de qué criptas salen arrastrándose, pero cada noche veo esas criaturas viscosas, negras, cornudas y descarnadas, con alas membranosas y colas que ostentan la barba bífida del infierno. Llegan en legiones traídas por el viento del norte, con garras obscenas que cosquillean y escuecen, y me agarran y me llevan en viajes monstruosos a mundos grises ocultos en el fondo del pozo de las pesadillas. Pasan rozando los picos dentados de Thok, sin hacer el menor caso de mis gritos ahogados, y descienden por los abismos inferiores hasta ese lago inmundo, donde los Shoggoths, henchidos, chapotean en un sueño dudoso. Pero ay, si al menos hicieran algún ruido o tuvieran una cara donde se suele tener. Y al fin vino del interior de Egipto el extraño oscuro ante el que se inclinaban los felas. Silencioso, descarnado, enigmáticamente altivo y envuelto en telas rojas como las llamas del sol poniente. A su alrededor se apretaban las masas, ansiosas de sus órdenes, pero al marcharse no podían repetir lo que habían oído, mientras por las naciones se propagaba la pavorosa noticia de que las bestias salvajes le seguían lamiéndole las manos. Pronto comenzó en el mar un nacimiento pernicioso, tierras olvidadas con agujas de oro cubiertas de algas. Se abrió el suelo, y auroras furiosas se abatieron sobre las estremecidas ciudadelas de los hombres. Entonces, aplastando lo que había moldeado por juego, el caos idiota barrió el polvo de la tierra. El demonio me llevó por el vacío sin sentido más allá de los brillantes enjambres del espacio dimensional, hasta que no se extendió ante mí ni tiempo ni materia, sino solo el caos, sin forma ni lugar. Allí, el inmenso Señor de todo murmuraba en la oscuridad cosas que había soñado pero que no podía entender, mientras a su lado murciélagos informes se agitaban y revoloteaban en vórtices idiotas atravesados por haces de luz. Bailaban locamente al tenue compás gimiente de una flauta cascada que sostenía una zarpa monstruosa, de donde brotaban las ondas sin objeto que al mezclarse al azar dictan a cada frágil cosmos su ley eterna. Yo soy su mensajero, dijo el demonio,
mientras golpeaba con desprecio la cabeza de su amo. No sé si existió alguna vez ese mundo perdido que flota oscuramente en el río del tiempo, pero lo he visto a menudo, envuelto en una bruma violeta y brillando débilmente al fondo de un sueño borroso. Había extrañas torres y ríos con curiosos meandros, laberintos de maravillas y bóvedas llenas de luz, y cielos llameantes cruzados por ramas, como los que tiemblan ansiosamente momentos antes de una noche invernal. Grandes marismas llevaban a costas desiertas con juncales donde revoloteaban aves inmensas, y en una colina ventosa había un pueblo antiguo con un blanco campanario, cuyos repiques vespertinos resuenan aún en mis oídos. No sé qué tierra es esa, ni me atrevo a preguntar cuándo, por qué estuve o estaré allí. En algún lugar del sueño hay un paraje maldito, donde altos edificios deshabitados se apiñan a lo largo de un canal estrecho, sombrío y profundo, que apesta a cosas horrendas arrastradas por corrientes grasientas. Callejones con viejos muros que se tocan casi en lo alto desembocan en calles que uno puede conocer o no, y un pálido claro de luna arroja un brillo espectral sobre largas hileras de ventanas oscuras y muertas. No se oyen ruidos de pasos, y ese sonido suave es el del agua grasienta deslizándose bajo puentes de piedra y por las orillas de su cauce profundo, hacia algún vago océano. Ningún ser vivo podría decir cuándo arrastró esa corriente del mundo de arcilla a su región perdida en el sueño. Cuídense del carillón cascado de St. Toad. Le oí gritar mientras me internaba por aquellas callejuelas demenciales que serpenteaban en laberintos sombríos e indefinidos, al sur del río donde sueñan los siglos antiguos. Era una figura furtiva, encorvada y harapienta, y en un instante desapareció tambaleándose. Así que seguí hundiéndome en la noche hacia nuevas líneas de tejados, dentadas y malignas. Ninguna guía habla de lo que acechaba allí, pero entonces oí chillar a otro viejo. Cuídense del carillón cascado de St. Toad. Y cuando sintiéndome desfallecer, me detuve, oí a un tercer anciano graznar de miedo. Cuídense del carillón cascado de St. Toad. Huí espantado, hasta que de pronto surgió ante mí aquel negro campanario. John Watherley vivía como a una milla de la ciudad, allí donde las colinas empiezan a piñarse. Nunca habíamos pensado que tuviera mucho juicio, viendo cómo dejaba echar a perder su granja. Pasaba el tiempo leyendo unos libros extraños que había encontrado en el desván de su casa, hasta que unos surcos chocantes le arrugaron la cara y todo el mundo dijo que no le gustaba su aspecto. Cuando empezó con aquellos aullidos nocturnos, decidimos que sería mejor encerrarle para evitar algún daño. Así que 3 hombres del manicomio de Aylesbury fueron a buscarle, pero volvieron solos y espantados. Le habían encontrado hablando a 2 seres agazapados, que al oír sus pasos echaron a volar con grandes alas negras. The Leng, donde los picos rocosos se yerguen sombríos y pelados bajo frías estrellas ocultas a los ojos humanos, brota al anochecer un único haz de luz, cuyos lejanos rayos azules hacen gemir y rezar a los pastores. Dicen, aunque nadie ha estado allí, que procede de un faro alojado en una torre de piedra, donde el último anciano vive solo hablando al caos con redobles de tambores. La cosa, cuchichean, lleva una máscara de seda amarilla, cuyos extraños pliegues parecen ocultar una cara que no es de esta tierra, aunque nadie se atreve a preguntar qué rasgos abultados hay debajo. Muchos, en la primera juventud del hombre, buscaron ese faro, pero nadie sabrá jamás lo que encontraron. No sabría decir por qué algunas cosas me producen una sensación de maravillas inexploradas por venir, o de grieta en el muro del horizonte que se abre a mundos donde solo los dioses pueden vivir. Es una expectación vaga, sin aliento, como de grandes pompas antiguas que recuerdo a medias, o de aventuras salvajes, incorpóreas, plenas de éxtasis y libres como un ensueño. La encuentro en puestas de sol y en extrañas agujas urbanas, en viejos pueblos y bosques y cañadas brumosas, en los vientos del sur, en el mar, en collados y ciudades iluminadas, en viejos jardines, en canciones entreoídas
y en los fuegos de la luna. Pero, aunque solo por su encanto vale la pena vivir la vida, nadie alcanza ni adivina el don que insinúa. Cada año, al resplandor melancólico del otoño, los pájaros remontan el vuelo sobre un océano desierto, trinando y gorjeando con prisa jubilosa, por llegar a una tierra que su memoria profunda conoce. Grandes jardines colgantes donde se abren flores de vivos colores, hileras de mangos de gusto delicioso, y arboledas que forman templos con ramas entrelazadas sobre frescos senderos. Todo esto les muestran sus vagos sueños. Buscan en el mar vestigios de una antigua costa, y la alta ciudad blanca, erizada de torres. Pero solo las aguas vacías se extienden ante ellos, así que al fin dan media vuelta una vez más. Y mientras tanto, hundidas en un abismo infestado de extraños pólipos, las viejas torres añoran su canto perdido y recordado. Nunca he podido apegarme a las cosas nuevas y crudas, pues vi la primera luz en una ciudad antigua, donde los tejados apiñados descendían desde mi ventana hacia un puerto pintoresco, rico en visiones. Calles con puertas cinceladas donde los rayos del sol poniente bañaban viejos montantes de abanico, y pequeñas vidrieras y campanarios georgianos rematados con veletas doradas. Tales fueron las vistas que modelaron mis sueños infantiles. Estos tesoros, heredados de épocas de prudente fermento, desdibujan la presencia de las débiles quimeras que se agitan en vana mudanza y con fe confusa ante los muros inmutables de la tierra y el cielo. Cortan las cadenas del instante y me dejan libre para erguirme en solitario ante la eternidad. Ya era viejo cuando Babilonia era joven. Nadie sabe el tiempo que llevaba durmiendo bajo aquel montículo cuando nuestras palas inquisidoras encontraron al fin sus bloques de granito y los sacaron a la luz. Había inmensos pavimentos y cimientos de muros, y losas y estatuas cuarteadas, donde el cincel representó a seres fantásticos de alguna edad remota, más allá de la memoria del mundo humano. Entonces vimos aquellos escalones de piedra que descendían por una puerta obstruida de dolomita grabada hasta un sombrío refugio de noche eterna, donde amenazaban signos antiguos y secretos primigenios. Abrimos un sendero, pero huimos en loca desbandada al oír aquellos pasos pesados que subían. Su carne material nunca se había alejado, pues cada aurora le encontraba en su lugar habitual, pero su espíritu amaba vagar cada noche por abismos y mundos distantes del día ordinario. Había visto Yadid y conservado empero el juicio. Había vuelto indemne de la región górica, hasta que una noche tranquila atravesó el curvo espacio aquella llamada apremiante que venía del vacío exterior. Por la mañana despertó convertido en un anciano, y desde entonces nada ha vuelto a parecerle igual. Los objetos flotan a su alrededor, nebulosos e indistintos, como fantasmas engañosos que ejecutan un plan más vasto. Su familia y sus amigos son ahora una multitud extraña, a la que lucha en vano por pertenecer. Por encima de viejos tejados y agujas desconchadas, las sirenas del puerto cantan durante toda la noche. Gargantas venidas de puertos extraños, de blancas playas lejanas y océanos fabulosos, concertadas en coros abigarrados. Ajenas unas a otras, no se conocen entre sí, pero todas, por obra de alguna fuerza oscuramente concentrada desde abismos ensimismados más allá del curso del zodiaco, se funden en un misterioso zumbido cósmico. A través de vagos sueños organizan un desfile de formas aún más vagas, insinuaciones y visiones, ecos de vacíos exteriores e indicios sutiles de cosas que ni ellas mismas pueden definir. Y siempre en ese coro, tenuemente entreveradas, captamos algunas notas que ningún buque terrenal emitió jamás. El camino descendía por un oscuro brezal ralamente arbolado, donde piedras grises de musgo sobresalían del mantillo, y unas gotas curiosas, inquietantes y frías, salpicaban desde arroyos invisibles que corrían a mis pies. No hacía viento,
ni se oía el menor ruido entre los arbustos enmarañados y los árboles de extrañas formas, y ninguna perspectiva se extendía ante mí, hasta que de pronto vi un túmulo monstruoso en medio del camino. Sus lados escarpados se erguían amenazantes contra el cielo, cubiertos de hiedra tupida y hendidos por una escalera en ruinas que ascendía hasta la altura pavorosa, con escalones de lava demasiado grandes para cualquier pie humano. Di un grito, y supe qué estrella y qué año primigenios me habían vuelto a arrebatar de la esfera humana de sueños efímeros. La vi desde aquel lugar escondido y silencioso, donde el viejo bosque oculta a medias la pradera. Brillaba a través de los esplendores del crepúsculo, pálida al principio, pero con una cara que poco a poco se encendía. Llegó la noche, y aquel fanal solitario, teñido de ámbar, hirió mi vista como nunca lo había hecho antaño. La estrella vespertina, pero 1000 veces aumentada, encandilaba aún más en aquella quietud y aquella soledad. Trazaba extraños dibujos en el aire estremecido, recuerdos borrosos que siempre habían llenado mis ojos, inmensas torres y jardines, curiosos mares y cielos de alguna vida imprecisa, no sé de dónde. Pero entonces, supe que a través de la bóveda cósmica, aquellos rayos me llamaban desde mi lejano hogar perdido. Hay en algunas cosas antiguas una huella de una esencia vaga, más que un peso o una forma, un éter sutil, indeterminado, pero ligado a todas las leyes del tiempo y el espacio. Un signo tenue y velado de continuidades que los ojos exteriores no llegan a descubrir, de dimensiones encerradas que albergan los años idos y fuera del alcance, salvo para llaves ocultas. Me conmueve sobre todo cuando los rayos oblicuos del sol poniente iluminan viejas granjas en la ladera de una colina y pintan de vida las formas que permanecen inmóviles desde hace siglos, menos quiméricas que todo esto que conocemos. Bajo esa luz extraña, siento que no estoy lejos de la masa inmutable cuyos lados son las edades.